Tervitused teile Miami'st, kallid sõbrad! Siin on tõesti imeilusad ilmad, väga palju lahedaid ajaveetmise võimalusi. Aga meie peame veel õnneks püsima veidi asjalikumal lainel, kuna nii mõned eestlased on seeniorid MM-il tennises jõudnud poolfinaali. Mina siis segapaaris ja paarismängus, Liina Eivar segapaarismängus ja Piret oma paarilisega ka segapaarismängus. No konkurents on siin tõesti väga tihe. Ja sellele on tohutult hea meel, et kõik mängud on olnud rasked. Nii et siis need mõnusad puhkuse, vaba aja veetmise võimalused peavad ootama. Et siis peatse kuulmiseni, pöidlad pihku ja tšau!